بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قوارير من فضة قدروها تقديرا ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا عينا فيها تسمى سلسبيلا ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا. Innal hamdalillah
nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah syahadatan narju biha al-fawza bidarin na'im wan najata min adabil alim wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhul mustafa sallallahu wa sallama wa baraka alaihi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman katsira. أما بعد مشاهدين الكرام أحييكم بتحية الإسلام وأرحب بكم أحر الترحيب فأقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah mga katautay manghuran balhulmat kini kita hawaktu ini hitukbal tanyo pa Allah subhanahu wa ta'ala in pagsarang sukul iman pamudji Tuhan Rabbul Alamin amuin nagpapanjari kato tanyo amuin mangatas mamarihala kato tanyo mga bariman na mamarat saya sin katunggal sin Allah subhanahu wa ta'ala in ini mga katautay manghuran na daing ha mga rahmat sin Allah subhanahu wa ta'ala amuin parihalaun niya in katan pakaradyaan sin mga ipon niya na mamarat saya kanya sin pamarat saya sa hunal amuin nagtatawakkal kanya sin pagtawakkal sa hunal. Mga katautay manghuran harum ini in pangadjian sin kita niyo amu nalawta in pangatas sin Allah subhanahu wa ta'ala. Mga katautay manghuran in pangatas sin Allah subhanahu wa ta'ala ini amu na in pamarihala niya in ini suku sin mga bariman nagtatawakkal kaniya sin pagtawakkal sa hunal. Parman sin Allah subhanahu wa ta'ala wa may yatawakkal 'ala Allah fahuwa hasbuh. Hisiu-siu in nagtawakkal pa Allah subhanahu wa ta'ala sin pagtawakkal matan yahad niya in aturan daing halawang pangatayan niya tubos in pagtawakkal niya tunggal pa Allah subhanahu wa ta'ala sarta yang gautaan baran niya hinang niya sarab sampai mabut padila niya hikakabtang niya pagtawakkal tu ala Allah na daindihay ni in Allah subhanahu wa ta'ala nagparman siya na in umatas hamano siya bariman yan. Mga katautay manghuran apabila in Allah subhanahu wa ta'ala na in umatas kato niyo na wayroon na masa Allah sin pakaradyaan taniyo sabab karna in Allah subhanahu wa ta'ala ala kulli syai'in qadir in siya hakatan uno-uno sangat makaraus siya in magbaya-baya magamulahi sin katan pakaradyaan sin ipon niya hangkan na mga katautay manghuran in ini na pangadjiuntan niyo hawak turong ini pangatas sin Allah subhanahu wa ta'ala labi liwa na to hakahalan tanyo masa tanyo amu in timaud na in kabuwaan kapiligduhan in kasusahan in kabutulan problema magtumari na hamasa ini humajat in kita niyo ipon sin Allah subhanahu wa ta'ala malamma amuin mangamdus pa Allah subhanahu wa ta'ala biyabiin mga katautay manghuran in amuin pangamdus tanyo pa Allah subhanahu wa ta'ala kabtangan hawpo mga katautay manghuran amuin hindo kato tanyo
sin Allah subhanahu wa ta'ala, halom Quran, iban hadis sahih sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, kabtangan haupu sumagawa in kapaidahan niya, kamumpaatan niya, mahasilmu in pangatas sin Allah subhanahu wa ta'ala. Amo na yung pamarihala sin Allah subhanahu wa ta'ala, hakabtangan haupu ini. Uno ini mga katautay manghuran, hasbi Allah wa ni'mal wakil. Ini mga katautay manghuran, syiar sin kita niyo mga bariman. Hati niya, theme sin kita niyo mga bariman. Bang mga kabataan biyayan, moto sin kabuhi sin kita niyo mga bariman, hasbi Allah wa ni'mal wakil. Uno ini, in hati niya mga katautay manghuran, hasbi Allah, mamarahina kaku in Allah subhanahu wa ta'ala, amu in umatas, mamarihala sin katan pakarajaan ko, dunya nabiluba adlaw akhirat. Wa ni'mal wakil, amu in Tuhan Allah subhanahu wa ta'ala, sarayaw-rayaw na pagtatawakkalan. In Allah subhanahu wa ta'ala, mga katautay manghuran, Tuhan na to Rabbul Alamin, dahing hamangangan niya al-wakil. Hati niya sangat tubos pagtatawakkalan, pagbubugsuan sinkatan pakaradyaan, pangandulan. Allah subhanahu wa ta'ala amuin mamarihalahayan. Na mga katautay manghuran, in kabtangan ini haupu hasbi Allah wa ni'mal wakil, sambat ko hindoon na syiar theme sin kita niyo, amuin theme sin kabuhi sin kita niyo mga katautay manghuran, pagduman sin kabuhi sin kita niyo, in amuin kabtangan haupu ini biyan, hikabtang sin mga bariman nagtatawakkal pa Allah subhanahu wa ta'ala, hakatan pakaradyaan niya, amuin makananam siya kasigpitan, makananam siya buha atawa hanggaw ha pagkahinyamano siya, jilaka sin pagkahinyamano siya, labinuwa na masatan niyo ini, amuin timaud in amuin taumangi, biarasin parman sin Allah subhanahu wa ta'ala, wa inna kasiran minan nasi lafasiqun. Iban bunal tuod in kamatauran sin manusia den dihakumi mga taumangi gua sara, amuyan in amun hakikat sin kamatauran sin manusia den dihakumi. Na masa ini mga katautay manghuran, kesakupan tanyo in amuin jilaka sin mga taumangi, naglamod na sampay in mga munafik di na matuhila. Mga munafik mga katautay manghuran, amuin mga manusia piyata tampal in ka-Islam nila, sumarawa in laong pangapayan nila kakupuran, pialalahil in kasilasa bahasa biyayan sa inalawang pangatayan nila, astul iwan kuti pa mga bariman, katitipuhan inlawang simpangatayan, hindas yun ini mga munafik. Nayan dayan mga katautay manghuran, na in kita nyo mga bariman pa Allah subhanahu wa ta'ala, murah-murahan, amun papanjar yun kita nyo sin Allah ta'ala, dahin mga bariman matang kaniya, na aun kabtangan piya kabtang kato tanyo, hasupaya masil tanyo in pangatas pamarihala sin Allah subhanahu wa ta'ala. Apabila in pagkabtang tanyo ini mga katautay manghuran, tulus ikhlas dap Allah subhanahu wa ta'ala, sarta niya magad kita niyo sin dia akan tinitinggal kita niyo sindiangan, hasupaya magmumpaat kato niyo ini mga katautay manghuran.
sa biyayan inhantang sin pagtawakkal pa Allah subhanahu wa ta'ala. Bukon sadya kabtangan mga katawtay manghuran. Sabab karna in kabtangan ini na maluhay rayan hilabtik sin bila. In munafik makakabtang siya la ilaha illallah. Sa uniyat to taymaun di yato taymaun mga katawtay manghuran. Sabab in tauyan munafik. In kafir pag-anaran biyan makakabtang da la ilaha illallah. Sabang siya kafir da di dato taymaun. Nabiyan mga katawtay manghuran. Hangkan nin agamatan niyo banghat hilabtik sindila kabtangan iniyan di mamarahin mga katawtay manghuran. Subayra amin ya agaran sin pagmabuwa pa Allah subhanahu wa ta'ala in kumabtang ini. Hangkan na ini para kan siyo pamangabar iman matan pa Allah subhanahu wa ta'ala. In amuin makarara sin kabtangan haupu ini sumagawa mabugat siya hadarat sin Allah subhanahu wa ta'ala. Hasbi Allah wa ni'mal wakil. Haupu mga katawtay manghuran. In ini nalaw tabiyayan subay tulus ihlas pa Allah subhanahu wa ta'ala. In kumabtang kaniya sarta aun pagmabuwa pa Allah subhanahu wa ta'ala. Pagtaat niya pa Allah subhanahu wa ta'ala. Huminang sindiakan, lumayo sindiangan. Sabab tumtumuntan niyo mga katawtay manghuran, katan hinang tanyo. Haagama Islam, sarang dain doon in pagmabuwa pa Allah subhanahu wa ta'ala. Sabab karnain Allah subhanahu wa ta'ala na tupot da daing ha mga tao nagmamabuwa kaniya, intay maun niya in ammal ibadat. Intay maun niya in hinang. Parman sinallahu ta'ala, innama yatakabbalallah minal muttaqin. Innama yatakabbalallahu minal muttaqin. Bunal tuod, intay maun da sinallahu ta'ala kakahinang, daing ha mga tao, aun kabuha kaniya. Hinihinang sindiakan, limalayo sindiangan. Na alhamdulillah mga katawtay manghuran, mura-muranin kita niyo. Tarbilangon sinallahu ta'ala daing ha mga bariman matan nagmawabuwa kaniya. Hasbi Allah wa ni'mal wakil. Kabtangan haupu biyayta Ibni Abbas radiyallahu anhuma. Riwayat hi Bukhari mga katawtay manghuran, hadis sahih. Law Ibni Abbas radiyallahu anhuma, in hasbunallah wa ni'mal wakil. In ini kabtangan qalaha Ibrahim alaihi salam hina ulqiya finnar. In kabtangan ini hasbi Allah wa ni'mal wakil, atau kaibanan riwayat hasbunallah wa ni'mal wakil. Kabtangan liyabtik hinabi Allah Ibrahim alaihi salam hawaktu tilak bu siya pakayo sin mga tao kupur, tao magsisirik hamasan niya. Amuin pag-uhanan sin Sultan Namrud. Tanda mga katawtay manghuran, sin amuin lagbo, sin bulyab, sin kayo, na di nakasuukan. Sa na in Nabi Allah Ibrahim alayhi salam, amuin ama sin katan kanabinabihan, na nawag-tawag sin pagtawhid pa Allah subhanahu wa ta'ala. Amuin bang mag-ibadat na subay tunggal tudyo pa Allah subhanahu wa ta'ala tubos katan. Nanawag-tawag sin pagtawhid, wala na naimain mga tawa kauman niya. Sampay uninhinang kanya na magut piyat buhian siya dulyab kayo. Intanda sin lagbo di nakasuukan mga katawtay ng sa say tilakbo itilo biyayan. Naraindi hay ni kakitaan tanyo. In amuin pangatas sin Allah subhanahu wa ta'ala sawab sin kabtangan haupu ini kiabtang sin manusia ipon sin Allah ta'ala tulus ihlas in pangatayan salta nagtataat pa Allah subhanahu wa ta'ala sawa sa in panawhid pa Allah subhanahu wa ta'ala tunggal in pag-ibadat pa Allah subhanahu wa ta'ala malayo day nga pagsirik
Nabi Allah Ibrahim alaihissalam hawak tu siya tilakbo paamuin dunyab kayo di matungpay Jibril alaihissalam tumarang law sin Jibril kaniya alaka ilayya haja aun law niya hajat mo kako tarangon takaw unin aki kaniya hinabi Allah Ibrahim alaihissalam misan dia ini na yung kahalan yaon na naghalupan niya dulyab kayo naglalablab na wayroon ba na lupa pa Allah subhanahu wa ta'ala sawa sa pagtawhid niya pa Allah subhanahu wa ta'ala pagtawakkal niya pa Allah subhanahu wa ta'ala unin ari sinabi Allah Ibrahim alaihissalam pa Jibril alaihissalam amma ilaik fala banglaw niya tatarangan bengkay mo di na ako lang niya humajat amma ilallah fana'am adapon lang niya pa Allah subhanahu wa ta'ala na huon lang niya hasbi Allah wa ni'mal wakil mamarahina kakuin Allahu ta'ala umatas kako mamarihala kako amin sarayaw-rayaw pagtatawakkalan uno in result mga kataw tayo manghuran in asal-asal sin kayo manupok mangavu manunog nahinang in kayo hamasayat to day nga kawasa sin Allah subhanahu wa ta'ala nagdaakin Allah subhanahu wa ta'ala kulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim hawak tumayan kaya kabtang Nabi Allah Ibrahim alaihi salamin hasbi Allah wa ni'mal wakil nagtuy-tuyin Allah subhanahu wa ta'ala pangatas pamarihala sin Allah ta'ala paipon niya bariman nagtatawakkal kaniya tulus ihlas in pangatayan nagtataat kaniya nagparman nag-order kami parman sin Allah subhanahu wa ta'ala yakaw kayo mahinang kaw mahaggot sarta salamat kan Ibrahim alaihi salam subhanallah nakyublaan yung mga tao musyrik hamasayat to pagkita nila kan Nabi Allah Ibrahim alayhi salam halom kayo sumagawa nag-i-enjoy halom kayo ay kaunin jimat to kawasa sin Allah subhanahu wa ta'ala pamarihala niya pangatas niya paipon niya nahinang in kayo mahaggot sarta salamat kan Ibrahim alayhi salam. Nang si mga ulama bang wayroon kaya sunuan salamat na mabinsana dahil Nabi Ibrahim alayhi salam sin haggot na kalando biyayan. Dahil pa rin Allah subhanahu wa ta'ala amuin sangat makaingat biyayan sangat kawasa in kayo asal-asal maminsana makamula nahinang alayhisalam sabsin kabtangan hasbi Allah wa ni'mal wakil subhanallah inlagbo sin amin kabtangan ini mga kataw tay manguran hahadarat sin Allah subhanahu wa ta'ala nalaw ni Ibn Abbas radiyallahu anhuma damikian in kabtangan hasbi Allah wa ni'mal wakil ini kiabtang damikian sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Nabi tanyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam hina qalu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallah wa ni'mal wakil hawaktu amuin yaratuan habba bantu in Nabi tanyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamuga dahil mga magsisirik sin masa puas sin bunu a Uhud naraindihay ni hawak to kisa ini mga kataw tayo manguran way lumingkat bang tanyo panduwahan marayaw mataod pangadyan makawa tanyo raindihay ni in isug sin Rasul sallallahu alaihi wasallam iban si mga kasahabatan niya magdepen sin agama Islam
iban sin pagtawakkal nila, wayroon sila naginggong, wayroon sila nalupa pa Allah subhanahu wa ta'ala. Sa agama yan, masi-masi, inamuin, pangamdos nila, pagtawakkal nila pa Allah subhanahu wa ta'ala, duhon mang duhon. Subhanallah, inhugot sin panindog nila mga katawtay manguran, bang panduganing kahalan ini. In waktu ini mga katawtay manguran, pagpuas sin bunu a Uhud, amuin, kaya ingatan tanyo, bunu a Uhud, agun-agun diaog in Rasul sallallahu alaihi wasallam yan si mga kasahabatan niya, sabab sin amuin, panulang sin mga magpapana ito, habol ataas sin bod, inari kanila sin Rasul sallallahu alaihi wasallam na tindog kamu rendi ini jagahin niyo, ayaw tuod kamu mig nga tindugan niyo, sakay mo di maubusin buno gayan, atawa sakay no wayroon order kanyo, tindog kamu rendi hayan. Na pagkita sin mga naraak ini kaibanan mga kasahabatan, amuin agun-agun dumaog na biyan, naruy na in mga kuffar habuno sin Uhud, huna-una nila di maog na, uus na, minig na inaamuin kaibanan, di makan, niyaba na rin habod, may kanditan sila sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, ayaw kamu mag-ig nga tindugan niyo, misan uno pa yung kahalan kakitaan niyo, naminigin kaibanan, naraindihay ni nabin sana in Rasul sallallahu alaihi wasallam iban sin mga kasahabatan niya, sabab sin panulang sin mga kaibanan kasahabatan niya, tuminig nga tindugan nila. Pagkita sin Khalid bin Walid, kafir pa sila indihay waktu ini, wayroon na injaga, amu inataas budget to, na biyalik niya, libot niya biyayan, ang payatak na yung hatay Quran in Rasul sallallahu alaihi wasallam iban si mga kasahabatan, na nabinsa na sila mga katawtay manguran, sampay kiyabay ta kisah kapituan na sahib din kanila, sampay in Rasul sallallahu alaihi wasallam kaya ipun sabab sin amu in long ta panulang sin kaibanan kasahabatan neto, pangadjian dakula mga katawtay manguran, na in panulang pagmaksiyat Allah ta'ala Rasul niya sallallahu alaihi wasallam, mag-result na sadya pamangi, sampay mabinsa na kita biyayan. Kitaan yung mga katawtay manguran, sahabat na yato, amuin, mapuok pa Rasul sallallahu alaihi wasallam sa rayaw-rayaw zaman, hatat kala nakahinang sila, panulang pa Rasul sallallahu alaihi wasallam, jima to kanilang kabinsanaan. Nabiyan na katawtay manguran, sawab in panulang maksiat, hinang maksiat, tuntumuntan niyo, misan yan siwi-siwi, na wahuwa indallahi azim. Sumagawa hadarat sinallahu ta'ala, dakula yan, in pagmaksiat, para Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kitaan yung jima to, nabin sana in mga bangsa muslimin na bunu Uhud yato, sampay agun-agun daun na sila, day para kawasan sin Allah subhanahu wa ta'ala, amuin mamarihala pa mga bariman para Rasul sallallahu alaihi wasallam, wayron da sila dia og mga katawtay manghuran, amo na sadya nabin sana sila biyayan. Narindihay ni pagpuas sin bunu Uhud, nag-uwi na biyayan in Rasul sallallahu alaihi wasallam, masi-buhi dabian iman si mga kasahabatan biyan, na haul, iman sin kapituan na parang sabil, in mga kupur minu inaharap pa Makkah. Narendi ni in Abu Sufyan, kafir padamikyan, pagdungog niya Rasul sallallahu alaihi wasallam iman si mga kasahabatan niya ito na minu pa Madinah, na nakatali, mamanto, mamuha, amuin, hasupaya, lumamma in amuin,
kaunan si mga bangsa muslimin. Long tabihan, dumapa mag round 2. Hilabay niya pamuka biyayan. Nakalabay inambuk tajir. Magdadarang-darang long tabihan, maglilito-lito. Bainal Bayna Makkah wa Madinah. Hantara sin Makkah Madinah yaun in kaunan sin tajir ini maglilito-lito hi Hajjaj ibn Ulap. Dain siya ini maglilito-lito biya magdadarang-darang hulma biyayan. Pagkita kanaya Abu Sufyan, harap kaulo niya pagkain. Nalaw sin maglilito ni Hajjaj ibn Ulap, law niya harap ako law niya pa Madina. Abiyat tulaw niya. Nabang kaulaw niya mabaya law niya biyan, bilan ta kaulaw niya. Barang law niya. 2 unta biyayan. 2 unta hipo sin barang. Hulma, iwan sin kaiwanan. Ipagganap mo sin lituhan mo biyan. Nain magbibisnes ini, wayron pamusog niya, wayron among panglamod-lamod niya sin naawon bunuet to biyan. In kanya biyan, na usaha-usaha dyan kanya biyan. Hajjaj ibn Ulap. Natiyay mak niya biyan, nain aki kanya Abu Sufyan, bayta ilaw niya. Bang may pagbakin Muhammad iwan sin mga Muslim, bayta innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum. Bunal to, yari na yung mga bangsa Quraysh, dumapa mag-round 2. Nagpun na. Nagganap mga sundalo biyayan. Mamuhinga kanyo magbalik, mag-round 2. Inyat to supaya lumamma, mahinggong in among mga bangsa muslimin, talian ni Abu Sufyan. Pamuka niya yan. Habba. Nakiat to na sin among Hajjaj ibn Ulap. Pagsampay para Rasul sallallahu alaihi wasallam iwan bangsa muslimin, sin amuin pamuka yat to. Uno in amuin panindog sin mga bangsa muslimin na paguhanan sin Nabi tanyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wayroon sila nalupa, wayroon sila miuga, wayroon sila liyamahan. Sumakawa in kaya kabtang nila, damikyan, hasbunallah wa ni'mal wakil. Mamarahi kamu in Allah subhanahu wa ta'ala, amuin umatas, mamarihala kamu, amuin Tuhan sarayaw-rayaw, pagtatawakkalan, Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Amo na yung parman sin Allah subhanahu wa ta'ala alam Quran, parman sin Allah ta'ala, الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم. Subhanallah mga kataw-tay manguran. Sampai kaya iplak halom Quran. In masa ini, parman sinallahu ta'ala, in mga sila biyan Tuhan, biuga, bunal tuod, in mga manusia, musyrik, tao kupur, na nagpun na, maun, kanyo mamuhinga. Di nga sabi to, na buga na kamo. Yan na sila biyan, mamuhinga kanyo. Sumakawa, hinda Muslim, mga barima na paguhanan si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uning kiyabtang nila, hasbunallah wa ni'mal wakil. Mga manusia, nagtubos, nagtatawakkal pa Allah subhanahu wa ta'ala, insam akin nila, hasbunallah wa ni'mal wakil. Mamarahi kamin Allahu ta'ala, umatas, mamarihala singkatan, pakaradyaan namu, dunya akhirat, Tuhan Rabbul Alamin, sarayaw-rayaw pagtatawakkalan. Unong injima mga kataw-tay manguran. Result, uning result, fangkalabu bini'matin min Allah. Uning
jimat mga katao tayo manguran, in Rasul sallallahu alaihi wasallam iban si mga kasahabatan niya, pagdungog nila sin amuin pamugayat to, gamayan encourage sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, biulan sangan niya in mga kasahabatan, na bang sila umatak magbalik diyan, insyaallah subhanahu wa ta'ala, tindog kamo, sumung kita nyo, balikon na to sila, isog sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, kasakupan tanyo masa ini mga katao tayo manguran, sampay mga nahaul, miyakadda, wairon sila naringgong sin pamugayat to, sabab mayta sin tubo sin pagtawakkal nila pa Allah subhanahu wa ta'ala, sampay wala nakaagad sin bunuuhod, miyakad na, subhanallah, wairon sila naringgong sin pamuga, yan nalawnin mataud sundalo na bangkat na yung taod, mamuhinga kanyo. Sampay niyabot in Rasul sallallahu alaihi wasallam si mga kasahabatan pa Hamraul Asad, palugal dahil doon halaw Madina, ingan niya Hamraul Asad, pagdugi Abu Sufyan, wayron na naringgong sin pamuga, gamayan simong na nagbalik maun kanila riyan umatubang in Abu Sufyan, iran si mga bangsa Quraysh, kupur, piara tungan sin Allah Ta'ala, damagin pangatayan nila. Unong jima mga katao tayo manguran, wastamarru raji'in ila Makkah, sa sila nanuy tuyan minuy na pa Makkah. La ilaha illallah, subhanallah. Nang kanin parman sin Allah subhanahu wa ta'ala, fangkalabu bini'matin min Allah, in mga bangsa muslimin pagpuasin habbayat to, pamugayat to, bantuyat to, minuy na pamadina, halawm nikmat sin Allah ta'ala, halawm kasalamatan, sa buhay roon na aon buno, piara tungan damag in mga bangsa Quraysh, paguhanan ni Abu Sufyan, hawak to ni kafir pa siya, wa fadlin, damikyan kalabyan sin Allah subhanahu wa ta'ala, yanugaran sila sin Allah ta'ala mga bariman. Lawng Ibnu Abbas radiyallahu anhuma, riwayat Imam Bayhaqi, aun lima bay maglilito biyayan na amuin lang tabian bini na sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, nami Rasul sallallahu alaihi wasallam, sampai piya pagbarakat sin Allah ta'ala, tima udyat tu biyayan, nakausaha biyayan, sampai nabot piyag bari-bari sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, pakatan kasahabatan, inamu inlong ta, kalabyan nito, yan ughara kanila sin Allah ta'ala. Lam yamsashum su, damikyan in result payad to, wayroon sila nabinsana, wayroon dimatong kanila, uno-uno na kabinsanaan kangian, sabsin wayroon na aun buno, subhanallah. Wattaba'u ridwanallah, may tayat mga katao tayo manguran, sabin sila yatasan sila Allah ta'ala, piyari hala sila sin Allah ta'ala, sin kabtangan nila, hasbunallah wa ni'mal wakil, yagad nila in karidaan sin Allah subhanahu wa ta'ala, in mga kasahabatan, misan pa amuin nahahaul na biyayan, ang pauus na pagbunuan na bunu Uhud, hatat kalain Rasul sallallahu alaihi wasallam, biulan sangan sila, sumung matupaunahan, wayron da sila, nagduarwa, yagad nila yung Rasul sallallahu alaihi wasallam, karena sin pagtawakkal nila pa Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil nga sabiat to, in sila, siyalamat sin Allah ta'ala, yanugaran sila kalabyan, mataud, karena in Allah ta'ala, wallahu du fadlin azim, in Allah ta'ala, tagdapo sin kalabyan sa laggo-laggo. Subhanallah mga katao tayo manghuran, kabtangan haupo biyata kato tanyo Ibnu Abbas radiyallahu anhuma, hadis sahih, kiabtang sin dua nabi, dua khalil, amuin kakasih sin Allah subhanahu wa ta'ala, lugya hinda isiyo mga katao tayo manguran, Nabi Allah Ibrahim alayhi salam,
iban sin Nabi tani Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sila ini dua nabi sila ini mga katawta manguran luggiya kiyanganan Khalilullah amuin kalasahan tuod sin Allah subhanahu wa ta'ala luggiya sila karwa ini sampai baita sin Rasul sallallahu alaihi wasallam inna Allah attakhadani khalilan kamat takhada Ibrahim khalila bunal tunin Allah ta'ala hinang niya ko khalil hati sin khalil amuin nakalabi pa ding ha amuin landutud kakasihan sin Allah subhanahu wa ta'ala nahinang ako lang sin Rasul sallallahu alaihi wasallam khalil sin Allah ta'ala biya sin paghinang niya kan Nabi Allah Ibrahim alaihi salam khalil wattakhadallahu Ibrahim khalila hinang sin Allah ta'ala Nabi Allah Ibrahim alaihi salam khalil amun landu tug kakasihan sin Allah subhanahu wa ta'ala may ta mga katawtay manghuran sabab sin tulus ihlas tubus in pagtawakkal nila pa Allah subhanahu wa ta'ala asal kataan ka nabi-nabihan nagtatawakkal pa Allah subhanahu wa ta'ala sumagawa indua ini mga katawtay manghuran Nabi Allah Ibrahim alayhis salam iwan sin Nabi tani Muhammad sallallahu alaihi wasallam na lugya sila ini mga katawtay manghuran hinang sila sin Allah subhanahu wa ta'ala kadua Khalilullah indua sila ini mga katawtay manghuran sabab sin tubus nakala amuin lugya pagtawakkal pa Allah subhanahu wa ta'ala nabiyan mga katawtay manghuran kita tanyo in amuin hantang kya sakupan tanyo diungog tanyo in amuin pangatas sin Allah subhanahu wa ta'ala pa mga ipon niya amuin nagtatawakkal kanya sinmatan pagtawakkal pa Allah subhanahu wa ta'ala sampai amuin mabut hikabtang in amuin dua ini hasbi Allah wa ni'mal wakil in ini mga katawtay manghuran ng si mga ulama min a'zamil adiyatil warida fil kitab was sunnatis sahiha in amuin hasbi Allah wa ni'mal wakil in ini min a'zamil adiyah day nga mga salagbu-lagbu dua apa Allah subhanahu wa ta'ala amin miki parihala kau de miki parihala kau kaniya hakatan pakarajaan mo amuin naiplak kabaakan dari na Quran iban sunnat sin Rasul sallallahu alaihi wasallam ka hadis-hadisannya sahih hasbi Allah wa ni'mal wakil na ini ni mga katawtay manghuran mapatut ini amuin hikabtang tanyo labi luwa na tuod hamasa tanyo biyayaon na yari na biyan in amuin nag-indaginis ng kahalan in kapiligduhan in amuin mga tao jila ka di na kaingatan in amuin kangian nila nag-indaginis biyan in problema in kasusahan sin manusia hamasa ini kita ning kahalan sin manusia wayroon sin susah aun sin susara wayroon kawasa susa aun kawasa susara may ta ini nabiya ining kahalan mga katawtay manghuran na in kita ni mga bariman pa Allah subhanahu wa ta'ala aun kita niyo syiar theme sin kita niyo pagduman sin kabuhi sin kita niyo hasbi Allah wa ni'mal wakil laong sin mga ulama hisiu-siu in nagkabtang ini ampa tulus ihlas biayan ya agad niya in amuin aturan sara aun kabuga niya pa Allah ta'ala nag-ibadat siya labi luwa na nagsasambayang siya 5 waktu sanitya siya ampa niya inikyabtang na atasan siya sin Allah subhanahu wa ta'ala parihalaun siya sin Allah subhanahu wa ta'ala sarta amuin lapasun siya sin Allah ta'ala daing hakangian sin piyapanjari sin Allah subhanahu wa ta'ala lapasun kau daing hajila ka sin manusia daing hajila ka sin bangsa jin iman sin uno-uno na piyapanjari sin Allah subhanahu wa ta'ala dan di dunya
ampa mo ini bang mo ini kiakabtang hasbi Allah wa ni'mal wakil, lapasun kau sin Allah subhanahu wa ta'ala, sabab sin atasan niya kau. Apabila tulus ikhlas, iban aun kabuwa mo pa Allah subhanahu wa ta'ala, nagsasambayang kau 5 waktu. Aun waktu na di na siya umifik biyayan, wairun di na tumadjam, na chicken baran mo, ada kala di kau magsambahyang 5 waktu biyayan. Sabab karna insambahyang 5 waktu, mga katawtay manghuran, tumtumuntan niyo, iyan, sabab yan, sin hikaparihala katu tanyo sin Allah subhanahu wa ta'ala. Nabang tanyo yan tinggalan, na maig katu tanyo, in amuin, pamarihala sin Allah subhanahu wa ta'ala, sabab karna tiyay kurantan nyo na inamuin pagmabuwa kanya. Wayroon na kita nyo nagtaat, kita nyo baita sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, riwayat Imam Tabarani wa hassanahu al-allama al-Albani rahimahullahu ta'ala fi sahihi targhib wa tarhib. Sabda sin Nabi sallallahu alaihi wasallam, la tatrukis salata muta'ammidan, ayaw mo tuod tinggali, ayaw mo tinggali in sambahyang 5 waktu, amuin tuurun mo, ayaw. Sabab in akisin Rasul sallallahu alaihi wasallam, fa inna man taraka salata muta'ammidan faqad bari'at minhu dimmatullah. Hisiyo-siyo in manusia tinggalan niya sambahayang tiuod niya, wayroon udur niya, di na siya magsambahayang 5 waktu, na naig na rin kaniya in pamarihala sin Allahu subhanahu wa ta'ala. Na mga katawtay manguran, bang maig na rin katutan niyo in pamarihala sin Allahu ta'ala, hisiyo in mahuwat-huwat tanyo, maduwain din kanya, mamarihala. Hisiyo mga katawtay manguran, pagkahitan nyo manusia, malam marabya rasin katu tanyo, malam marabya kat di rasin kita nyo, pagkahitan nyo manusia. Pagdatungan da buha, long tadayahan, magkamiskinan da, in amuin uno-uno, dan doon hamanusia, in iyan, bukun kakkal, law mo mangamdos na kau, kampung ko dayahan daryayan, na pila ng kesa ko pantanyo, na naugdayin amun alta. Kawasahan biyayan, politician in kampung ko, dito ako kanya mangamdos, magtawakkal. Mataod na yung kesa ko pantanyo, kawasahan, naig na mga katawtay manguran. Sabab karna, inkatan, den di katu tanyo, manusia, ipon sinallahu ta'ala, inkatan yan, bukun yan kakkal. Sabab tutukasan sadya yan sinallahu subhanahu wa ta'ala. Nahaunura, in amuin, mahuwat-wat tanyo, amuin, mamarihala katu tanyo, sin sarayaw-rayaw pamarihala, sarayaw-rayaw pagtatawakkalan, tupot tunggal din Allahu subhanahu wa ta'ala. Hangkan na mga katawtay manguran, na parayawon min pagtawhid mo, panunggal mo, kaniya yan. Pag ibadat mo katan, patudjuhon mo kaniya. Mangayo kaw duwat, tudju, tunggal pa Allahu subhanahu wa ta'ala. In mga diaakan niya, hinanga, pag mabuwa kaw kaniya, insambayang 5 waktu, ayaw mo pagpahil-pahila, tunaya, biya sindiakan kay mo sin Allah subhanahu wa ta'ala, piyaragbos kay mo sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, hasupaya kau atasan, parihalaun sin Allah subhanahu wa ta'ala. Biya hayan na katawtay manghuran, in amuin Tuhan tanu Rabbul Alamin, sarayaw-rayaw pagtatawakkalan, ampa adapun mapuas din nga kaniya, na in iyan, wayroon, temporary katanya mga katawtay manghuran, di makarihil kamumpaatan, damikyan di da makarihil kamudaratan. Sabab in pakaradyaan ini,
pakarajaan sin Allah subhanahu wa ta'ala, kawasa sin Allah subhanahu wa ta'ala, dungan yun ayat sin Allah, in hadis sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, mga kataw tayo manghuran. Wa'lam annal ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay' lam yanfa'uka illa bi shay'in kad katabahu Allahu lak. Ingata, ari sin Rasul sallallahu alaihi wasallam sabda niya, bunal to din ummat mapun na in manusia katan harumi ini iwan sin bangsa jin dumihil kay mo kamumpaatan karayawan unu-uno na di dayan makaril kay mo kamumpaatan unu-uno na buat malaingkan diin inamuin kialukis kay mo sin Allah subhanahu wa ta'ala hati niya maagad ha Allah subhanahu wa ta'ala ra misan pa magpuning katan tiya panjari den di harumi wa in ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in kad katabahu Allahu alayk. Misan pa in katan isab ya panjari katan manusia harumi ini dumil kay mo kamudaratan uno-uno na di dayan sumampay kay mo kamudaratan hinangon nila kay mo buat malaingkan diin kialukis kay mo sin Allah subhanahu wa ta'ala hati niya damikian Allah subhanahu wa ta'ala ra in maagad sab in iyan makataw tayo manghuran tanda sin sangat kawasa sin Tuhan tanyo Rabbul Alamin hangkan na kita niyo na subay kita niyo long tabian para yaun tanyo in panawhid tanyo in kaikhlas tanyo subay sawas sa in pangatayan tanyo mag-ibadat magtaat pa Allah subhanahu wa ta'ala lumayo kita nyo nga pagsirik dayan amuin lang ta nagtatawakkal pa Allah ta'ala sumangawa damikyan aw na sabtiyag tatawakkalan duwaing uno katampat-tampatan kanunuk-nunukan kajinjinan amun pagsakatun patasbud na ini mga kataw tayo manghuran tumtumun tanyo wayroon kawasa ini wayroon kawasa nila uno-uno mangdihil kamumpatan mangdihil kamudaratan mismo na in Hajar al-Aswad mga kataw tayo manghuran hambuk pangadjian kahinapusan Hajar al-Aswad hambuk batu day nga sulga mabarakat yaon halawm aamuin Ka'batullah halaw Makkah Masjidil Haram Hajar al-Aswad batu ray nga sulga in asal niya puti lumbus sumagawa mitom na siya sabda sin Nabi sallallahu alaihi wasallam sab sin mga rusa sin mga manusia mitom na siya aming pagjiarahon sin mga nahadji tahon pa tahon gayan unin Hajar al-Aswad ini in aki sin Umar ibn al-Khattab radiyallahu an pangadjian dakula mga kataw tay manghuran labi luba na masatan nyo ini amu inti maud na in pagpusbaon sin mga kaibanan kataw tay manghuran bangsa muslimin magpusba na manglaggo na sampai amuin magtawakkal na mga katampat-tampatan pagtuhanan nila na pagsirikan nila na biyan pandugahan tanyo marayaw in akisin Umar ibn al-Khattab radiyallahu an hawak to amuin yalup niya in Hajar al-Aswad kaya nga tantan nyo yan katan laong sin Umar ibn al-Khattab radiyallahu an inni a'lamu annaka hajarun la tadurru wa la tanfa bunatod law niya kaya ingatan ko in ikaw law niya batu Hajar al-Aswad di kau makarihil kamu daratan damikian di daisab kau makarihil kamu paatan lawalaula anni ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuqabbiluk ma qabbaltuk bangsa jalaw nga wala ko kita in Rasul sallallahu alaihi wasallam siniyum kay mo di ako sumiyum kay mo subhanallah day para sunnat sin Rasul sallallahu alaihi wasallam day nga sabi to siara in doon naka
umisarat na sadya kita bang kita ito hamak ka apabila masigpit in pagjiara atau bang kita makagausda na sumiyong kita biyayan subhanallah sunnat yato mga kataw tayo manguran na bang tanyo panduwahan in Bisray Umar ibn Khattab tumuptuod panghimati hamasatan nyo den diha hula tanyo mga kataw tayo manguran sa suko sin mga kataw tayo manguran nagdarawa muslim nang lalaggo pupus ba nila in mga katampat-tampatan kanunuk-nunukan bat mabarakat biyayan ay ikaw lumawi pa yan ding Hajar al-Aswad tanto na sadya di yan lumawi mga kataw tayo manguran amuin mga lialaggo piagsisirikan di yan lumawi ding Hajar al-Aswad sa misan pabiyat in agisin Umar ibn Khattab radiyallahu an batu kau di kau makaril kamu daratan iban kamumpaatan hangkan na mga kataw tayo manguran pangadjian dakula katan batu rendi hadunya amurain Hajar al-Aswad in mahinang ibadat bang museum in mapuasyat to pagsirik na po Allah subhanahu wa ta'ala sabab sin wayruun na siyara amuin siyumun mubiyan biadasin Ka'batullah ha makkayaun tunggal da pagtatawapan mahinang ibadat sin mga bangsa muslimin hakatilingkal sin dunya in mapuas sin Ka'batullah yawn ha Makkah di na mahinang ibadat pagsirik na pa Allah subhanahu wa ta'ala sab sin wayroon na itong ibadat magtawap kau mapuas in amuin Ka'batullah Masjidil Haram nabiyan mga kataw tayo manghuran in agamatan nyo sa mataod yan laong tabiyan pagtatawapan sin mga manusya nagindakinis biyan in kaiwanan magtawap ang mga kakubul-kubulan magtawap ha mga hula Bangladesh India, Pakistan dan dituwato ang kuno pagtatawapan paghadjian na ini mga kataw tayo manghuran pagsirik na inibiyan sa tupot amurain Ka'batullah Makkah in siyara manjari pagtawapan may nang ibadat pa Allah subhanahu wa ta'ala biadasin batu Hajar al-Aswad amurayaon in batu bang museum mahinang mo ibadat in mapuasyat to di na mahinang ibadat pagsirik na pa Allah subhanahu wa ta'ala nabiyan mura-murahan mga kataw tayo manghuran amuin pagbarakat sin Allah subhanahu wa ta'ala yung pagmumpaat kato niyo katan in amuin pangadjian amuin lang ta tunggalun ta niyo in amuin pagtawakkal pa Allah subhanahu wa ta'ala bang insyaallah subhanahu wa ta'ala tulus ihlas din pangatayan ta niyo sarta sawasa daday nga kasirikan malano biyayan day nga kasirikan marayaw in panawhid ta niyo biyan iwan pagmabuwa ta niyo pagtaat ta niyo minang sindi akan lumayo day nga liangan atasan kita niyo sin Allahu ta'ala parihalaun kita nyo sin Allah subhanahu wa ta'ala sabab amu yanin janji sin Allah ta'ala wa may yatawakkal ala Allah fahuwa hasbu isyusi nagtawakkal pa Allah ta'ala sin matan pagtawakkal siya na Allah subhanahu wa ta'ala in umatas kanya mamarihala kanya na mura-murahan mga kataw tayo manguran patubtubon na turendi hayni insyaallah subhanahu wa ta'ala tiyong basan kamu katan sin Allah subhanahu wa ta'ala mura-murahan amuin tiyong basan kamu karayawan sin Allah subhanahu wa ta'ala amuin kamu di magbati laul tumainghog kumita sin pangadjian tanyo rendi hatampat-tampat tanyo ini mura-murahan pagbarakat sin Allah subhanahu wa ta'ala nas'alallaha azza wa jal ay yusliha ahwalana wa ahwal al-muslimina fi kulli makan wa nas'aluhu jalla wa ala ay yu'idana wal muslimin min syarri al-ashrar wa qaidil fujjar wa syarri tawariqil layli wan nahar wa nas'aluhu jalla wa ala ay yusabbitana bil qawli thabit fil hayatid dunya wa fil akhirah wa nas'aluhu jalla wa ala al-qabul innahu waliyyu dhalik wal qadiru alayh
Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdi wa rasulihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.